Nyob zoo tuaj txog ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg. Zaj lus no kuv Lis Hum yuav rov hais tuaj rau saum fuab cua no tuaj mus rau tus Ntsuab Xwm Xyooj nyob rau teb chaws Amelikas ntawm pab pawg Hmoob kws tis lub npe hais tias yog Hmoob teb chaws. Nyob zoo Ntsuab Xwm Xyooj, cas tau ob peb hnub no lawm ntsiag to tsis hnov koj teb lus tuaj rau kuv li es yog koj tus neeg tsuam rab ntse ntawm ko, koj tseem tab tom ua dab tsi? Tsis txhob hais tias thaum hais luag ces muaj lub qhov ncauj hais, thaum luag hais no ces ho mus xauj ob ceg li koj tus Ntsuab Xwm ko. Pab koj tsoom niam txiv kwv tij neej tsa kws lawv txhawb nqa koj thiab lawv ntseeg ntseeg koj ntawd pab lawv tu siab na. Koj tau hais rau kuv hais tias kom kuv mus noog lub teb chaws Moos Cab ntawd seb koj yog leej twg. Kuv hais rau koj hais tias kuv tsis tas noog. Txawm koj yog ib tug huab tais nyob rau teb chaws Moos Cab yav tag dhau los los hnub no yog coj tus cwj pwm zoo li koj tus Ntsuab Xwm ko coj ces kuv yeej tsis suav hais tias yog ib tug neeg tseem ceeb. Vim ib tug neeg txawj neeg ntse, ib tug neeg txawm yog nom yog tswv yog huab tais los yog coj tus cwj pwm thiab txawj ntse li ko xwb ces kuv tsis suav hais tias pab tau peb Hmoob mus rau ib theem ib qib qhov twg. Hnub no kuv hais tuaj rau koj ces kuv zaj lus no tuaj yog khiv thib ob lawm. Es hais rau koj tus Ntsuab Xwm ko hais tias kuv tseem niaj hnub tos seb koj qhov kws koj yuav los ntsib kuv kom kuv txhob khiav ntawd, kuv yuav tuaj noog koj seb koj yuav los rau hnub twg, lub thiv twg lossis yog lub hli twg. Kuv mas ntshai tsuj tswg tsam ib ntsis ces koj hais tau koj ua tsis tau, es koj cia li ua tus neeg xauj ob ceg xwb es koj los tsis tau, ces kuv tu siab kawg. Kuv yog ib tug Hmoob, yog muaj ib tug Hmoob nyob rau qhov twg raug kev tsim txom, ntsib kev ploj kev tuag los kuv yeej muaj xuaj yuav nrog khuv xim thiab nrog tu siab. Yog li ntawd koj twb hais tias Hmoob nyob rau sab teb chaws Moos Cab cov Hmoob hav zoov ntawd raug tua txij tog txij peg, txhua txhua rau lub hli ces yuav tsum tawm ib pab thab ham tuaj mus tua cov Hmoob nyob rau teb chaws Moos Cab ntawd. Yog li ntawd kuv ntseeg hais tias tus raug mob los yeej coob, tus ploj tus tuag los yeej coob. Yog li ntawd kuv xav kom koj tus Ntsuab Xwm kom koj kav tsij los tsuag tsuag wb yuav mus saib. Es yog muaj tseeb muaj tsum li koj hais no ces vim kuv nyob ze kuv tsis cheem, kuv tsis nrog hais tej nom tej tswv, tsoom Hmoob thiaj tuag coob tag npaum li. Ces cia koj muab kuv txhoov kiag rau teb chaws Moos Cab ntawd. Ho koj los txog wb mus saib yog ho cav tsis muaj li koj hais, txhua txhua rau lub hli tej tub rog luag kawm tiav luag mus tiv thaiv lub teb lub chaw raws li txoj kev txoj cai ntawm lub teb chaws ntawm no xwb no ces cia kuv muab koj tus Ntsuab Xwm kom txhoov kiag rau teb chaws Moos Cab ntawd, es kom koj tsis txhob tau nqa koj ob txhais ceg rov qab mus rau teb chaws Amelikas lawm. Dhau li ntawd kuv yuav coj koj wb mus noog rau lub hli twg tawm ib pab thab ham kawm tiav, es kawm tiav los mus yog mus tsim txom rau peb tsoom Hmoob nkaus xwb, li koj hais nkaus xwb no ces koj muab kuv txhoov kiag. Ho yog luag kawm tiav es luag yeej los tiv thaiv lub teb lub chaw raws li txoj kev txoj cai xiv nab thib ntawm luag no ces kuv muab koj txhoov kiag. Es kuv hais rau koj tus Ntsuab Xwm hais tias thov kom koj txhob cia ntev, tsam ib ntsis koj lub siab nqig, ces koj ho tsis los lawm, ces kuv khuv xim heev, tsam kuv tsis tau ntsib koj. Dhau li ntawd kuv yuav hais rau koj tus Nruab Xwm hais tias, hnub no koj tau los hais cem kuv tawv qhawv rau ntawm koj tshooj YouTube lawm. Cov clip video kws kuv cem koj thiab cem nej txoj kev ntseeg, cem cov thawj coj, kuv vam thiab cia siab hais tias koj yuav muab los xab dees tawm ua lav tham tso rau ntawd. Tsim nyog kuv txhaum rau kab twg kis twg lawm, kuv yuav tuaj mus thov txim raws qhov kuv ua txhaum. Ho yog kuv tsis tau hais txhaum tsis tau ua txhaum, es koj tus Nruab Xwm ko koj nyob tsis tau, koj ua tus neeg ruam rab ntse los mus cem kuv rau ntiaj teb peb tsoom Hmoob mloog, kom lawv qhuas hais tias koj ntse no xwb ces koj xab dees tsis tau lav tham los ces kuv kom koj hle tsis thaij koj lub cev tso rau ntawm koj tshooj YouTube rau tsoom neeg ntiaj teb saib, yog koj yeej yog ib tug me nyuam yaus, yeej tsis tau yog ib tug txiv neej yawg no ces kuv zam tau lub txim rau koj. Ho yog koj yeej yog ib tug txiv neej yawg lawm no ces seb koj puas los nqos koj tej lus li koj hais. Koj puas los thov txim rau ib tsoom neeg ntiaj teb thiab los nqos koj cov lus? Es tsoom kwv tij Hmoob, cov kws nej txhawb nqa Nruab Xwm, kom nej twb muaj txhij muaj txhua, muaj siab muaj ntsws, muaj tes muaj taw, nej tsis txhob los mus txhawb tej tus neeg ruam rab ntse li ntawd muab nej lub sij hawm, lub caij nyoog nrhiav noj nrhiav haus coj los nyob tos tus Nruab Xwm ruam no yuav nrhiav ib pluag noj rau nej, tsis muaj txoj hau kev kiag. Yog nej tseem txhawb nqa Nruab Xwm thiab no los yeej meem txhawb nqa ntag, tab sis ntawm kuv li hum, kuv hais rau koj Nruab Xwm na, kuv thov coj koj tseg hais tias ib hnub tom ntej no koj tsis ntsiab kuv lub ntsej tsho los kuv yuav ntsiab koj lub ntsej tsho. Es koj puas yim los hais tawv hais ruaj hais khov tag npaum li koj lawm? Yog koj tsis los thov txim kom muaj qib muaj dua, hais kom muaj lav tham cab ceeb rau saum koj tshooj YouTube ces kuv thiab koj ces yeej yuav tau ntsiab ntsej tsho ib hnub twg xwb xwb li ntag. Ua ib tug neeg ruam rab ntse mas thiaj yog koj tus Nruab Xwm ko tiag tiag hos. Ib tsoom Hmoob kws yog peb tsob Hmoob, nej sim mloog tus Nruab Xwm no hais lus saib mas. Tus Nruab Xwm no kuv ntsia nws hnub nyoog qhov siab tsis dhau 45 xyoo na, qhov qis yeej tsis dhau li 38 xyoo na. Nws tsab loj tsab hlob mas nws tseem muab Vaj coj los mus ua nws tus kwv ntxawg no lauj. Nej sim ntsia cov neeg ruam rab ntse ces hais lus li no tiag. Los khav txiv khav theeb hais tias nws nim yog ib tug qub huab tais nyob rau teb chaws Moos Cab. Moos Cab teb chaws kuv muaj kwv muaj tij ua nom ua tswv nyob pem. Koj tsis txaus siab qhov twg yeej meem los wb mam mus noog. Yog koj yeej yog ib tug qub huab tais nyob rau pem lawm no ces seb tsim nyog kuv txhaum koj rau kis twg kab twg, lub txim hlob los yau, kuv mam li lees txim rau koj. Ho yog koj yog ib tug me nyuam yau ncaws ploj av nyob rau teb chaws Moos Cab thiab xwb no ces koj kawg zov teb chaws Moos Cab, tej zaum koj rho ruj rho npuag nyob rau pem lawm. Ob peb hnub no los txog niaj txog xyoo kws koj yuav los mus zov koj lub rho ruj rho npuag lawm koj thiaj li coj koj tus cwj pwm phem qias npaum li no. Es kuv sob lus no hais tuaj rau koj Nruab Xwm hais tias koj txhob ua tus neeg ntsej lag muag dig tsis hnov kuv cov lus no na. Khiv no yog khiv thib ob kuv tuaj rau koj lawm. Kuv vam thiab cia siab hais tias koj yeej yuav tsum los ntsib kuv raws li koj hais, rau qhov kuv mloog koj cov lus thiab kuv pom koj tus duab yeej tsis yog me nyuam yaus lawm. Koj hais tau koj yeej yuav tsum ua tau. Koj tsis tau ntsiab kuv ntsej tsho los kuv xav hais tias kuv yeej yuav tsum tau ntsiab koj ntsej tsho, es wb yeej yuav tsum sib ntsib. Qhov kuv cia siab vim kuv yog ib tug txiv neej yawg puv puv lawm. Kuv ntseeg hais tias koj twb yog nyob rau 38 ham 45 xyoo lawm, tej zaum koj yuav tsis dag thiab koj yuav tsis liam. Yog li ntawd kuv zoo siab thiab cia siab heev rau koj tej lus koj hais. Es koj hnov kuv sob lus no lawm, yeej meem npaj thiab siv lub sij hawm kom sai, es wb mam sib tuav tes mus noog xab phaj nyob rau teb chaws Moos Cab ntawd. Txoj kev sib ntaus sib tua coob npaum li koj hais lawm, tej zaum qee hnub qee lub sij hawm yeej yuav tsum muaj kev sib ntaus sib tua phom nrov doog diaj, thauj neeg tuag zom zaws los mus faus thiab los mus kho. Es yog wb mus saib yog tsis muaj tej ntawd ces kuv mam muab koj coj tso plhuav rau ntawm koj lub tsho tsuj tsho npua na Ntsuab Txhwm na. Es kuv hais li ntawd rau koj. Dhau li ntawd kuv yuav hais rau ib tsoom Hmoob, cov niam cov txiv cov kwv tij neej tsa, kws nej txhawb nqa tus Ntsuab Xwm no. Tus Ntsuab Xwm no yog yuav muab xav nws cov lus, tej zaum nws yog Npis Muas tus luj noob li Xais Tiv Vaj Muas hais lawm. Ces Npis Muas yog tus los mus lais ngas Xeeb Xyooj tes hauj lwm rau saum Npis Muas tshooj YouTube. Ces yog yuav muab xam los mus xav los mus ces Npis Muas yog tus kaw Xeeb Xyooj li hais lawm. Nws muab Xeeb Xyooj kaw tau lawm, ces nws thiaj los mus vib phaj vib cas Xeeb Xyooj tes hauj lwm, rau kom Xeeb Xyooj cov yeeb ncuab lawv tiv thaiv lawv tus kheej, lawv tiv thaiv lawv teb lawv chaw, es kom Xeeb Xyooj nyob rau hauv nkuaj lawm ces Xeeb Xyooj tsis muaj ua kaj yuav los mus tauj xub thiab yuav los mus nrhiav lub tswv yim daws tau, ces kom Xeeb Xyooj tuag mus li. Qhov no yog qhov tseeb lawm. Ces tus Ntsuab Xwm no ces yog tus txhom Xeeb Xyooj lawm tiag tiag li Xis Tiv Vaj Muas hais. Es ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, nej cov kws muaj lub siab yog niam yog txiv yog Hmoob tiag tiag, kom nej pom txog tej qho lav tham tseeb tseeb li no. Es txawm tus Ntsuab Xwm Xyooj no ho yuav dag nej mus kab twg kis twg los nej yuav tsum saib qhov tseeb. Tsim nyog ua nej mam ua, tsim nyog hais nej mam hais, nej thiaj li yuav tsis ntsib kev txom nyem. Nej puas xav hais tias coj li tus Ntsuab Xwm Xyooj coj no ces peb cov Hmoob nyob rau teb chaws Nplog no coob li coob na, nej 408 ko los xwb es nej yuav txaus peb muab nej ntsiab ntsej tsho nqa ua viav vias na? Ua neeg txawj neeg ntse neeg yuav hlub Hmoob tiag tsis coj li nej tus Ntsuab Xwm ruam rab ntse no na. Tsawg npaum li nej tsim nyog yuav cog phooj cog ywg, yuav cog kev hlub kev sib pab. Tab sis hnub no nws lo lus hais tias peb nim nqa pos tuaj mus rau ntawm nej tsev Hmoob teb chaws, tab sis tus nqa pos ces txawm yog nej tus Ntsuab Xwm neeg ruam rab ntse los hais lus khav txiv khav theeb, khav txoj kev hlob kev loj. Le Vaj no kuv ntsia lab dav li 48 ham 55 xyoo lawm na. Es hnub no Ntsuab Xwm tseem muab hu ua kwv ntxawg kwv ntxawg, tsis txaj muag Ntsuab Xwm ni Ntsuab Xwm. Ib tug neeg rab loj rab ntse ces yog koj tus Ntsuab Xwm ko kiag ntag. Kuv ntsia koj lub ntsej muag koj tus cwj pwm, cev nqaij tawv ko ces qhov siab tsis dhau 45, qhov qis tsis dhau 38 na. Es koj puas txaj muag rau koj tus kheej? Es koj nim yuav los sau ntawv hais tias nim Keeb Ntsuab Xwm, es tus qau xwb os ntuj, txaj muag rau teb chaws thiab. Es sob lus no xaus li no xwb, vam thiab cia siab hais tias ib tsoom Hmoob, nej hnov nej txawm yog Ntsuab Xwm kwv tij txheeb ze los thov nej hais kom Ntsuab Xwm los mloog kuv ob khib video kws kuv xa tuaj mus rau Ntsuab Xwm Xyooj nyob rau pab pawg Hmoob teb chaws. Li ntawm no xwb, khib no los xaus li no, ua tsaug ntau.